analüüs ja tunde tegeleda. See on võimalik. Jah, et see on nagu palju ägedam tegelikult. See on nagu tervikus vaatad. Ja tegelikult sa isegi mõtle, kas need detailid on nii täpsed või ei ole. Ja. Siin võtab ära. Siin ongi natukene valesti nüüd. Nii. Kaksed teevad targemalt. Aha. Kreenikesed, need tellised on. Aha. Tellised on mõõd kavas. Okei. Okay. Tellised peaks olema natukene suurem. Aha. Tähem. Selleks, et mõne rauta tellise, me läksime tellise, peaks ta olema ümber arutatuna tegelikult 1000 nokk. Jaa. Samas on tegelikult su aju mõtleb, et tegelikult siis praegu võibolla ei, ta isegi ei kõrge. Ma näe seal tellisena, ta on liiga väike. Aga tellisena ära hundab, siis see on enem tellisena. Tegelikult on see plokk, aga peaks see tellis olema. Ma ei tea, kuidas sakslastel on, aga näiteks britid endes mudelraute poodis ma olen näinud, müüakse väikestes kottides ime tillukesi tellised, mida saad kokku panna ja saad ehitada, mida tahad. Mis mulle meeldis 80-ndatel, mul on kataloog nõuka ajas sain, on niuke firma nagu Nuhku, vaata. Ja nendel on üks jõle kiht süsteem, oli silikonvormid olid. Ja nad teevad need praegu ise ka. Ei tee, ole kusin, et saada. Nüüd on meil kõik, et nii-öelda laser lõigatud, mis on kaasaegne tehnoloogia. Siis oli nagu põhimõtteliselt oli niuke, et ma saan niimoodi aru, et sa olasid monumentaalkipsist on ja näiteks et sa aerograafiga said vesi värviga värmisid ära. See on praegu need ise siin, et sama silik oli see kuulis olnud. Sellest on kolm ümber. Kõik asjad, et see on kolm ümber ja siis see on kolm ees ühe kroonus teeli. Nüüd oli see, et kuna on vajal. Aga ma ei kujuta ette sellisest imed illukesest tellisest midagi kokku laduda, see on ju meeletu töö tegelikult. No, see on pintsetti töö põhimõttel. Minema kõigepealt kellu koolis ära käima õppima müüri ladumist. No, mõni kirjutus enne tellise terve raamatu. Ja, ongi. Ja. Ehk et sa peaks nagu müüri ladumisest tegelikult ka tõnkama. Just, ongi. Ja puhast muuki tuleb veel teha. Ah, ja puhast muuki teha. Just. Ja. Mikroska peal laot. Just. On ja need kuradi, vaata, kes kuulud aparaadid koostavad, on kooste mikroskoobi neks. Just. Ja. No või need vennad, kes riisid ära peale teevad igast asja. Ja, see on uskumatu täitsa. Ei ja. Ole tegelikult vist. Tuleb välja võibolla see võibolla... Näiselt see on võimalik, jah. Et see võibolla osutub lihtsamaks, kui on ju. Ja. Aga et kui sul on mingi jõledam tööstusmikroskoop, noh, kooste mikroskoop on ju, selle all teed on ju, siis on sul asjad ju suured, ajud saab teistmoodi aru. Ja. Filmi küsimus vaata, ja. Et kuidas seda teha on. Et kui sa, et äge on siis, kui sa vaatad peale ja saad aru, et see ongi nüüd kuradi selle ääres, kui aru saab. Jah, aga ilmselt mis puutub nendest väikesse tellistesse, ilmselt on neid, kes teevad, vastasel juhul ei müüdaks sellist kraami.